ka fa du tak imang an na le lungai na te menron thlentin zong zong hi kalo khrevekani ti ka hril du chia pathian in ka tong trai na achang lo tia I phun chang te hian kei chuan I tong trai na chan lo ka nei ngai lo ti ka hriat tir du che ani ka chan na se ro I bei sei le duang ni vek kher lovin nangma that na tur zo kin an thin mani in khongai le midang te aya chan chebik nia in hriat chang te hian kalaka ipoi mo na le hlut zia hi lo hrachiang thin tola ka du ani ti pal thil thuin he khovela hian I ron piang ani lova he khovela I lo pian na tur hi I thla tu te hun lai dei to atanga ka du ani he khovel mi mak duai tam tak zinga hian nangma ang reng reng hi an na piang lova an piang le to bok hek lovang du tak le ulup taka ka din inisia kei chuan I samzai zat nen lam hian ka hria chia I ru chuk tua le I taksa sel zong zong te hi mai hau lovin ka kheveka hetiang taka fam kim le maka siam ini hi I pachiat berlai po in theik nil lo na ka duani ka mangai le du em che wang hian eng tiklai ma in ka kalsan ngai lo che ti hi hring la min kawa pianga chang tur che in ibula ka omrenga ka omren bokang jing I tho khuna tanga imut le thleng le imut thil bor bor lai te hian ka ompui rengin ka veng ren thin sia ka hriat pui lo thil I chunga hian engma thleng ngai lo ti hi lo fiala hun tam taka I buaya wanga nilenga voi khat po min belova hun I man chang te min haider luya min biak du lo chang po hian kei chuan ibula om ka thul ngai chuang lowa do thei takin ka enkol chia kalaka tanga itlan tau chang po in ilo kir le hun tur ngak lel takin ka thia ven thin dong da na le that chiat na te hian nang le kaya kan in kung kai na ati che fo thina chu wangin kong engki mak te mak chhu thin la ka du khop mai nang ma ka lom na ni fo thin chu midang te itan pui thin hi ani hetianga mi te itan pui na zong zong te hi mai hau lovin ka chin chi aveka ale tam takin ka rul don che ani ato bera chuan hetiang taka mangai tu che pa I nei ni ti hi eng tiklai ma in theikil sula he ka do theina nei ang po hi nei vela ka du khop mai ka chuang em chia midang ta namal som na khen tu ni ilo tum zel don nia itan chau Isu Krista